uthando yazi labantu bayazithatha izona ngingane phela kodwa yabhaleka kana sifika sithi themba lami njalo kusenza ngivuka ngifaka imicabango yami ekhanda lami ngingazi ukuthi ngizothukathaphi ngizotholaphi uzobe usunjani phela wena uyithemba nami alikho ngithembe ngani ngaphandle kwakho ngangithembisa ukuthi soze ungishiye njengamanje usungani ngikhumbula ngiqabula lawo mali sakho isimali sidolobuso uthando ubhalwe ehlweni ngikhumbula leso sikhathi nginawe kumnandi sijabulile engekho umuntu esithathu phakathi kwethu sobabili kodwa manje usungilahlile ethemba lakho ngikhumbula sibambene ngesandla sikhuleka kumdali sithi mdali nalo uthando lwethu silelele ongalingisiwe kodwa manje usungilahlile ethemba lakho lamanxeba asenhlizweni yami ukuthi awathotshe ngubani lenhliziyo ephukile ukuthi ayiphuliswe ngubani themba lami kodwa kwalosani manje phinde haya usendele kodwa ingamamuntu yamo